Sangrong kaisa pandani bisingtwi Baba Longtrai mwtai mela chengjakha. Aswk Baba Longtrai mwtaio thangwi mwtai barokha Demchura Kochuchora BJP ni candidate Bipin Debbarma. A jorao bini logio manjakha MLA Swapna Das Pal no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Sangrong Subrai Sualung organization ni twi dulmung bai Baba Longtrai mwtai mela chengjakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha candidate Bipin Debbarma. Abo hai kheno mwtai nogo thangwi Baba Longtrai mwtai barokha candidate Bipin Debbarma. Mwtai barokmani yagulo koktwma thumnairokni bwskang kok sakha BJP ni candidate Bipin Debbarma. ভক্তবৃন্দের বসার সুবিধার্থে একটি নাট মণ্ডপ নির্মাণ করা, বিশুদ্ধ পানীয় জল পান করার জন্য একটি ডিপ ওয়েল খনন করা এবং বৈদ্যুতিক Aro chwng Tiprasano, chwng Sanatan dhormo bisasi khlaio, chwng prakritino puja khlaio. Chwng bolongo thangwi mwtai achaio, chwng twio thangwi mwtai achaio, chwng salno mano, chwng buphangno mano, chwng pathorno mano. Aboni bagwi chwng protita jagaono chini mwtai achai hwnkhe chwng uansugo, tangwi uansuk hwnkhe chwng prakritino chini bisas tongo. Tei oro jara chini kirton bhojon khlainairok ang hambai mano, tabuk dino borok jebhabe modern generation poriborton wngwi thangwi tongo. Chini jara kirton rwchapnai ba chwng Ishwar ba Bhagwanno jara je prarthana khlainai, borokno tabukni je generation cherrok onek somoy kirton gano pokjagwi thangbaikha. Ang norokno hambai mano, chini oitijjono ba kirtonni bagwi ba chini sanskritino narwgwi tongma bagwi. Ar ang jehetu o elaka o BJP ni ano mononito prarthi khlaijakha, ang norok thani omono tini jara oro phai masa khlainai ani ma phasongno ang omono koboknai. Chwng jati dophani bagwi chwng samung tango, samung khlaiwi thanai. Tobe jara chini bagwi prokrito bhabe uansuknai, chini bagwi samung tangnai, chwng borok bagwi chwng uansuknai. Abono ang jara o mondirni kortripokhono kaisa kok kwchari thangnai. Jodi norok ano ashirbad riwi sujug ri rwkha hwnkhe ba, ang o mondirni jara kortripokho tongnairokno ani prothom jeta norok ano ashirbad riwi MDC khlaikha hwnkhe, prothom je MDC Area Development Fund ni hoite norokni o jagao kaisa Baba Longtrai mondirni bagwi ang mondir tisai rinai, ang tini norokno kok ri nai phano. A salni pandao candidate Bipin Debbarmano karwibo manjakha MLA Swapna Das Pal no khobwi tei kubun adongrok. Longtrai Valley ni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.